Dyma Rysait Porc ac Afal ar gyfer 4 person. Y cynhwysion. 4 stecyn o lwyn porc, 1 ionyn mawr, 150 gram madarch, 250 ml o seidir sych, 250 ml stoc cyw iar neu llysieuol, 200 ml crem ffres hanner braster, 4 afal bwyta mawr, tatws blas y tir bychain, ac ychydig o olew a menyn i goginio. Popdi gwres 180 centigrade. Y dull. Rhowch ychydig o olew mewn padell ar wres cymhedrol. Ysgeintiwch ychydig o bupur a halen ar y cig a'i ffrio'n ysgafn ar y 2 ochr. Tynnwch o'r badell. Torrwch y nionyn yn ei hanner, ei dafellu a'i roi yn y badell nes bydd yn feddal. Tafellwch y madarch a'i ychwanegu. Tywallwch y seidir i'r badell a gadael i'r cwbl ferwi am ychydig funudau. Ychwanegwch y stoc. Wedi i bopeth ddod i'r berw eto, tynnwch oddi ar y gwres a thywallt y cyfan i ddisgyl a rhoi'r porc ar y top. Gorchuddiwch a rhowch yn y popdi am tua awr. Yn y cyfamser, rhowch ddigon o datws ar gyfer 4 person i ferwi. Tynnwch ganol yr falau allan, ond gadewch y croen a'i tyfellu'n sleisis o ryw 1/4 modfedd. Gorchuddiwch hwy i'w cadw rhag mynd yn frown. Pan bydd y cig a'r llysiau'n barod, tynnwch allan o'r popdi. Rhowch y cig ar blat a chymysgu'r crem ffres i mewn i'r llysiau a'r saws. Hidlwch y tatws a'i rhoi mewn disgyl fas weddol fawr. Tywallwch y llysiau a'r saws drostynt ac yna'r cig i lawr y canol. Rhowch hwn yn y popdi i gadw'n gynnes tra byddwch yn ffrio'r afalau mewn menyn. Gosodwch yr haen o bopdi'r cig a gweinwch gyda llysiau gwyrdd. Mwynhewch.